Ekron kron along jo. Than ingkoi than thomkep an do jo. Lasi aphrangsi kardom pajirlo kadokave aphanta, lasi non neli kedo dak Chekso Inglong bonta pini kedamji abangke Baithalangso mate lapen ako apar damnang Harlong Kendu pu adim. Harlong Kendu amen chethang-o, nanglitum ta arjulong tahai, seta theklongle tahai. Lasi Harlong Kendu koson ma adim, langmesen ma langno ma, nanglitum chini ingtung pute labangso video along lang lapen pini itum kevang abangke group dopik bang thomkep an do. Lasi kopi pusi hadak kedam ma lata nang, neli mo an hadak nangpachinipo. Tangte lapu a video abang nang langdun bom. Ya. Lasi mo along nangpaklangpo. Par, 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 par. Ayo. Dolang, dolang, dolang. Oh, hi, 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 hi. Woo. Jo, pini kevang group lo jo, dotan jo. La bike alen nana sob pini Harlong Kendu pali atum abang. Isi bera group lo. Lasi pi aphansi hadak an kedam ma mo nangthanpo, nangpaklangpo. Chinipo. A video lapu nanglang. Baithalangso pen vangche lo, dak laso poster theklong jo. Oh, Raja Gaon. Lapen lo lapu lo dampo. Left side mate RV side. Lapu along pare dampo. Tovar ke dei. Itum abangke vangbom, vangbom nangli rok ladak. Arlong Kendu a-park along. Jo puta Kendu dokok le jo. Pupo gate along Kendu. Lasi non abangke arlo kelutpo. Lasi nanglang non. Ya. Arlong Kendu theklongle lang atum. Yo. Yo. Non ke dak Arlong Kendu a-park along nanglelo lapen pamo pen itum kevang pu Samson Kathar pen si vang rapet lapen itum ihum lo bike lapen kevang ravri asangho atum a-bike along jo. Ke-ong soli hopan ne, netum isi vera group lo. Ya. Nangpaklangkle si ke-ong lang amonit. Ya. Lasi hopu arum. Arum paklang mo itum kopi aphan seta ha Arlong Kendu pini kevang ma, mate dak Arlong Kendu ko-ansi kelang me ma nangpaklang ponpo. Lasi non abangke cameraman apu alangli Samson Kathar si cameraman lo. Alang abangke cinematic ta paklang ni. Ya. Lasi on, nangli hon nangpaklangpo jo. Labangke hadak langroi along kesuri atovar lo. Arlengpik. Jo. Pamo pen nangsun adong kam lo. Jo. Adim la lo. The first time na jo. Ingtuipik mo bike kebi apu. Arum si nangsun jalo. Lalo. Lasi don mar atum kopi pusi dak pini Arlong Kendu kevang ma pamo pen neli nangthan thela sun nangpachinipo. Pini lapu alangli korte Rajiv Engleng birthday lalo, pini birthday boy lo. Lapu ke ajir putum dopik jo pini. Angton nangpaklangpetpo dak pen kecheng pen. Jo. Amen than noi. Kesong pera. Jo, lapu ke. Hey. Mirok, Mirok Rongphar. Jo. Lapu abangke Ser Timung. La chinilo. Kedak pen do. Jo. Pini sob birthday lang nai tu nangsi la birthday party la. Ruben Timung. Aku dah dulu. Jo. Hai, Angtong ki. Jo. Oke. Rongcheng de. Hai, Bensang Jo. Jo. Hai, Borson Jangpu. Oke. Hai, Rutan Tera. Oke. Benson Timung. Jo. Oke, dadah. Hai. Nemen ke Bison Rongpi. Bison Rongpi. Hai, nemen ke Lison Ingti. Puta dolang. Sorry, sorry, sorry. Handsome pi lagi. Sonjit Ronghang son singer son. Hai, Sum Timung. Puta Sum Timung. Oke, puta dolang. Serongki Teron. Serongki Teron. Puta dolang. Hai, nemen Krapsa Ronghang. Puta dolang. Hai, jo, puta bang Samson Kathar. Samson Kathar. Iya. Bye, pini birthday boy lapen. Ter pik lo, ekdom aduk dopik me. Lapu, lapu bang cake sek lo dopik lo. kangsam dolo, lasi non decoration pen cake than pon alam. Oh, lasi non abang ke mango juice kangsam. Kangsam kejunpo lasi. Kini klang kita le. Oh. Birthday boy arjelo. Happy birthday. Top. Si non abang ke cake than thek ko group photo jo. To tang lagi di monit jo. Jo, candle kailo. Non abang ke birthday boy. Cake than than to. To, birthday boy, ka, pini ko-an years kepleng lo? Kardom, nelimen Rajiv Engleng, lapen SK channel along kadokave sarpi sarpo bong marli martum aphan anta kardom pajir. Neli non la neli pining abang ke 22 complete po, lapen penap arni pelote mane 23 running po jo. De, lasi nanglang no, cake than pon de. Cake than, than, cake than lang. Balon de, alu de hai ye. Angton ta choklo, angton. De. Oi, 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 oi. Happy birthday. Happy to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Oi, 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 no spray. Kashmir ateng lo, dak borok pro thip lo yo. Wait, Chandon. Ayo, nanti po. Moi Chandon bang, sini photo. Mor sini lo. Mor le thek tanang lagi. Eko. Chera bundu yang par, kadokave han. Nilai sian tin lang gitu. Oi, dah cake pin photo de. Jo, ready ma? Non me. Oh, tela chibit ni. SK. Oh, jo, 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 jo. Jo, boiler ok lake brick aduk pati belo di. Brick aduk pati belo lapen non kiphi po. Aduk lo. Lato lo ma ha. Lake kala ni mok di. Black, black so. Ingti aki. Ke ok kiphi lo yo. Pu Robinson Rongphar. Alangli si ok kiphi yo. Talent dopik amonit. Aphi ong thek ong phuya. Kethek ason bang aphi ong thek ong. Aphi ong thek ong ya. Lapen than ong ta thek ong. Than ong thek ong ya. Kangtang pen loksi pamen jalo lake. Non abang kecho apor lasi, kecho apor non abang SK aphone alongsi ne abang klangdun hampo, amalik abang hap sudu. Lasi non abang kadokave an paklang ponpo. Ya. De paklang ponpo de. Kacharting lo. Oho. Yo, lake second Prodip. Oh, ne, Angtong ti. Ya. Oh. Are pi ya? Ya. Mane dak cholong cholong lapen alang birthday ta hedi. Nelitum kiba cake se hai ingthan hedi. Mane kevang kedam ta pura thang kasiksak ave. Lapen nelitum dak nangkedun hedi. Pura fully enjoy lo. Fully. Cho, lake monit atum cake kangtham dilo mati atum mo party kecho adim lo. Lapen lapu-an ke sob mane harlong lapen lang side lo, mane lahai along ta chomelo, party chomelo. Lapen lapu non kedam abang lapu athak. Athak an ta lason thakthak si kecho adim ke dopiklo, mane party kangni adim ke dopiklo. Lasi ha athak an nangpaklangpo nanglitum aphan. Lasi don marlitum, pamohet nelitum cake kangthan adim pen lapu harlong nangkapchet nangkapchet pen dak lason ako dothulang, dak lason ingchin adim along dothulang lapen dak ketar tha do. Kardom, welcome to Arlong Kundu Eco Park. Tekralangso, West Karbi Anglong tho yo. Hala Arlong Kendu, halaso Kendu ladak si amurti do. Mane laso Arlong Kendu pusi amen chethanglo. Lasi neli laso amurti nangpaklang pon nanglitum aphan. Lasi don marlitum, Arlong Kendu pu kachethang mate aharlong ke lahelo yo. Laphan si Arlong Kendu pu. Lahelo harlong abang ke la angton adim ko-an ma kethe seta amen ke la ladak pensi kelonglo. Lapu helo Arlong Kendu. Kendu ason inglit koi. Mat lang kili angbong so dong seta. Mat laso amen pensi la angton adim ke Arlong Kendu pusi irkoklo. Lahelo harlong abang ke main adim lo, lapen lapu abang ke Sivo amondir mate dak Sivo amondir ta simar dak abang, labang ke simar bon he. Labang ke amethang si kedolo bon. Lasi lapu-an amen chethanglo mati di. Arlong Kendu pu. Lahelo Arlong Kendu. Lahelo don marlitum, Arlong Kendu abang athengno pensi neli paklanglo. Dak amen kachethangji ke labangso aharlong penlo Arlong Kendu pu. Lapu abang ke athak. Ho pen itum kevang lapu aber pen ho. Pamo itum cake kangthan adim ke hapu birthday party adim hadak pen narlu chet, narlu chet, narlu chet si la kelonglo. Jo. Lapen lapu ingchin atum along ta do. Lahelo don marlitum Arlong Kendu ke. Lasi non abang ke birthday party abang tang-etlo, non abang ke dak Arlong Kendu main point along mane mohor kachinep. Lapen lapu nidung kedo lake pini birthday boy lo. Alangli ke pure single lang, non anta single lang. Manjok pen ta thangta avelang. Alangli ke single lang. Lasi alangli pen le ithi, ethe theni lam nangparju nang pini planning koson ma alangli along kacherapdun komat ma si kedo ma, alangli pachethan nang. Kardom, nelimen Thare Rajiv Engleng. Neli charlibom lake HS second year along Kopi College si charli. Kopi College di? Oh, kalang. Lapen neli along nangcherapdun abang ke alangli raikom mihi la hala pusi do lapen ik Samson. Lata chingki mepik alam abang ke. Laphan ta chorolo. Lapen kadokave korte ingjir lapen bongmar nimar atum aphan ta lapen SK a-channel along kelang ver akorte ingjir atum aphan ta kadokave aphan ta neliphan suri suri achethe kedolongji aphansi Arnam pharo ahirjume nanghangpidunpo pusi neli ahin pen ning chethelo. Kardom. Lapen isi alam neli single lang, komat ne jongsi do pulote de. Do pulote handsome pi jo. Jo, la ik ta single lang. Alam abang ke. Oi, la Teronpi kachai do ti. Don marlitum, non abang ke kedampo, hem kedampo, mate hem kachingjokpo lasi. Junior, junior pen. Don marlitum, non abang ke kedampo. Junior, junior,